a un nuevo video de Rachel y Jackie. Amigos, en el video de hoy vamos a hacer el reto de no escuchar y no hablar. Así se Sí, llama. creo que así se llama. Y vamos a tener una invitada especial. Pero primero vamos a enseñar nuestros hobbies. Andamos de pin. Es que andamos aquí. Todavía estamos en Puerto Peñasco. Todavía estamos en Puerto Peñasco y decidimos grabar este video aquí. Sí, vamos a preparar unos hot cakes y pues vamos a hacer un chinchampú Y un perro bueno parejo para ver quién va a ser cada quien. Sí. Así que vamos a invitar a nuestra invitada que pase. ¡Pase! Hola. Nuestra mamá. Aquí estoy con ellos. Así que vamos a ver qué nos toca a cada quien. Vamos a hacer primero por quién no ve. Vamos a ver quién no ve. ¿Chinchampú? El disparejo. A ver. ¿Y cómo? Así. Así va, arriba o abajo, tú decides. 1, 2, 3. Disparejo. ¡Ay, no, mira! A ver, el gatillo para ver quién no escucha. Ok. No, pero tijera. ¿Quién va a ser disparejo? La que sepa. Ah, baby. Piedra. ¿A la primera o a la tercera? La primera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Yo no escucho. Y yo no hablo. Así que vamos a empezar. A ver, Amanda, vamos a ponerle la bandita. Yo no quería escuchar. ¿Te tocó? No ir a ver a ese. Voy a ir a ver con este. Pues hay que ver. A ver. ¿Ves? No hay amor. Voy a agarrar aquí. Un apartado. Y aquí tengo los audífonos para la música. Ay, vete, no puedo hacer. ¿Qué voy a hacer otro igual? Pues sí. Ahí está. Ahí está. ¿No ves? No sé. Aquí está. Voy a poner la música. Ya me puse la música. Amigos, yo antes de no hablar les quiero que comentar algo. Si escuchan ruidos o que alguien llora es porque aquí está nuestra sobrina y está llorando, aparte estamos todos en familia, así que puede que estén entrando personas. Yo ya no escucho nada, pero ya no voy a hablar porque ya no tengo que hablar. Ya tenemos aquí lo que vamos a usar. Los utensilios. ¿Y la harina? La harina. No hay para batir. Así que vamos a tener que usar esta. Espérate. Espérate, voy a decir algo. Antes de que ya no hablar ahora sí. Yo le voy a decir a mi hermana que haga. Y mi hermana tiene que adivinar con mis mímicas qué le estoy diciendo para que ella le diga a mi mamá. Pero entonces, ¿Sí? yo ya no voy a hablar, ¿eh? Ya no voy a hablar yo. Ya no. Ok. 1, 2, 3. Mamá, primero la harina. Ahí, échale la mitad nada más. ¿La mitad? Sí, en el 13. Ok. Voy a echarle más para que rinda. La leche. A la leche. Aquí está la leche, échale a la taza. ¿Una taza? Sí, échale a la taza. Híjole. Échasela al plato. Al plato. Ahora vas a echar el huevo. Ay, ese huevo. ¿Qué más? La mantequilla. La mantequilla, vas a echar media mantequilla y la vas a meter al micro. Ok. Ahí va, el cuchillo. Aquí. A ver. Ahí está. La mantequilla, échala al micro. Un minuto.
¡Un minuto! No, pues lo agarra. Tienes que apretar aquí. Por aquí. ¿Me entendió? ¿Me entendió? Bueno, lo que busco yo en una mujer. ¿Qué se derritió? ¿Qué? ¿Qué hay aquí? Mamá, vas a limpiar con la esa todo el plato porque quedó todo embarrado. Ok. ¿Y dónde está el trasto? Aquí. Ándale. Volteala. Así. Sabía que me... Ya. Ya no falta nada. Nada. Vas a batir con esta. Bátelo. Bátele. Más despacito. Más las orillas. Apenas somos 2. Más. Con miedo a enamorarse. Echa otra taza de leche. Media. Media. Más. Ya. Ahí. Ahora sí, bátele. Ay, mijitas, ¿qué me están haciendo? Bátele. ¿Dónde están los sartenes? Ahí están en el zinc. Oh, ahí en más. ¿Cómo va quedando? ¿Bien o no? Ya sé. No, ya, sí. ¿Sí está bien? Sí, así ya, sácala. Déjala ahí. Llévatela acá a la estufa. No, Y ahora vas a prender la estufa. Prende la estufa. Espera, aquí. Ya. La mantequilla. Échale al sartén. Al sartén. Échale. Poquita. Sí. ¿Ya quedó ahí? Deja que se caliente poquito. Ahí está. ¿Ya? Échale al sartén. Échale. Y échale ali arriba así para que se... Así. Ya. Mamá, abre los dulces. Seguro te los ama.
Ahí está. Pícalo. Pícalo. Así no me llevo un dedo, ¿eh? Ya. ¿El otro? Ah, también el otro. Este sí está partido. Ya. Ahí está el cuchillo. Ya. El hotcake no se hace. Es que está muy lenta, ponme ahí más para arriba. No, flores ni nada. ¡Lo apagaste! Ahí está. Ahí, déjalo. Se me acabó la música. ¿Qué tiene mi princesa? Es que para que estuviera caliente la cacerola ya desde cuándo. Ya. Aquí. La pala. Aquí está el sartén. Espérate, todavía no. Que mira el refri. Que mires el refri. ¿Qué? El gancito. Que la lleva al refri. Sí, el gancito. ¿Ah? Que vayas al refri. Que abras el refri. Ábrelo. ¿Qué? Ah, gancito. Que lo piques. Lo que me hacen hacer Se ustedes. me congelan nudos siempre que no tenemos. ¿Quieres que cogieran aquí? Pícalo. Así chiquito. Ya. ¿Ya está esto? A ver. Esto está así. Es que esto quedó como a la orilla y pues no le llega. A menos que lo haga así para que le dé lo caliente al sartén. ¿Ya está? Ya voltealo. Voltealo. Te faltó. Es que no está hecho todavía. No. ¿Faltó? ¿Ya qué? Vamos a poner otro. Quita ese pues. ¿Ya lo quitaste? ¿Dónde está? Me voy a checar aquí. Échale mantequilla. Ok. Ah, dame la agarradera. Acá. Dame la agarradera. ¿Aquí? Sí. Ya. Ay, me quemé. Ay, ¿qué me hacen? ¿En dónde está el traste? No. A ver, échale. Aquí. Échale, sí, échale. Ándale. Ya. Es que la estufa no calienta. Es que está bien rarita esta estufa. Que hagamos cambio y que cada uno intente hacer uno. Ten. Vamos a hacer. ¿Tú vas a ver? ¿Tú y yo hacemos cambio? Yo y la 9.
Ah, yo me quedo así. Ah, no pues. ¿Qué? Pues ya habla. Dice ya que esté. No me pues ya entiende. que la otra la volteé. No, porque la otra tiene que hacer también el círculo, mija. Ok. ¿Y si está? Se me paró. Es que ponen ¿cuál está poniendo? En plato, este. Brenda, plato. Ponen el 6 o en el 8 ahí luego. Acá, aquí. ¿Ya lo saco? Ujú, ujú. ¿Cómo está? Te falta echar. No, no sé. ¿Más? Sí, ya. Ok. Ahora, ¿ese tú te lo vas a comer, Ah, bueno, pero antes esté cocido, mija, porque si no está cocido, me va a No, no chorro. está cocido. Me va a dar chorro. No, para que quede. A ver. Oh, bueno, sí. Está bueno, ¿no? Te lo vas a preparar. Ok. Vamos. Cada quien va a hacer su cookie y lo va a preparar. Vas a abrir la lechera. Ah, es que traigo uñas ya aquí. A ver, yo lo voy a abrir, yo lo voy a abrir. ¿Qué? ¿Ya? Que le eche, que lo revuelva. Que le eche. Después, Primero le echo qué? en un bol, que haga más cupcakes. En una taza. En una taza. Ay, aquí. Que le eche. Por eso, no sé. Que le eche. Que le eches. A mi cupcake. Siempre pensé que no te debes. Ay. Ah, que le vas a echar mermelada. Ah, ok, mermelada. ¡Ay! ¿Qué se tiró? Ábrela. Una cuchara. A un trapo, a una servilleta. Yo tengo las manos bien resbalosas. Sí. Es que usted tiene que estar abierta, mamacita. A ver. Es que tengo las manos bien resbalosas. No, no puedo. ¡El cupcake! ¡El cupcake! ¡El cupcake! ¡Ay! Deme la agarradera. No, Maggie. No. Ya déjalo ahí, vamos a terminar de prepararlo. Ven. ¿Dónde está? Acá. ¿Ya me abriste la esta? Espérate, van a abrir la mermelada. Ok. ¿Ya le eché lechera? Yo le eché. Muy malo. Que duraremos años. María, no me pegues. Échale mermelada. Ya. Embárrasele. Listo, ahora échale lechera. Ay, ¿qué estás haciendo? Lechera, está muy abierta, ¿eh? Pues sí, mejor con la cuchara, ¿le puede echar? Sí, échale con la cuchara. Ok. Échale. Ay, ya, para que le eches ahorita poquito arriba. Ah, échale el gansito o el chocolate. Tíralo. No lo tires. Ah, que se lo coma. Un gansito. ¿Lista? Ya. Ok, ya. Noelia, la vas a quemar. Noelia. No me vas a quemar, no. Ya, para que veas su reacción. Vamos a ver su reacción de cómo le quedaron sus hotcakes. Le voy a poner pausa a la música. 1, 2, 3. Vi nomás. Ah, pero es que yo lo arreglé nomás de este lado, que de este lado le iba a echar otra cosa. Ese es el segundo. Pero ve esto, ¿qué es esto? Parece Pues huevo. Pues sí, pues sí. Ahora Está la fuerte. siguiente. Tú, Yo creo que tú no ves. ok. Ahí está uno. Aquí están los audífonos. Yo voy a hacer la de los audífonos y mi mamá no va a ver, no va a hablar.
Ah, me tengo que quitar la pinza. Yo no voy a hablar. No sé, oigo. Yo soy la... Ah, ok. Ponte música silenciosa, ponte música silenciosa porque no, si no, sí se escucha nueva. Tienes que ponerte música que sea ruidosa. Ponle la de música, la de mis pestañas. No, me lo dejas así. Me los ojos, no la cara, Noelia. Noelia. No, quítamelo yo. Uy, ya los ojos, no la cara. Tiene dos nudos, tiene dos. Tú no vas a hablar, ¿eh? Yo te voy a decir qué va a hacer. Pues no me vas a hacer cookies. No, Sí, pero tú ya sabes. mi mamá como no habla, ella me tiene que decir. No, Sí, yo- pues, ella te va a El decir. chiste de la que no habla es que tiene que hacer algo. No, yo le voy a decir a la Noelia con que vaca y leche. Ah, Porque ya no le va a echar leche. yo ¿no? digo que la mantequilla no la vamos a meter porque explotó. Y si explotó. Explotó en el micro. Y el plato ¿El plato de qué? para preparar. Pues ¿qué está preparado? Ah, me jalaste el pelo. Digo, No, sí, ya, sí, tú no sí. vas a hacer el hot cake. Ok. Está fundido de... Mamá, no puedes hablar. A ver, hermana, ¿Dónde? hazte para acá. ¿Dónde está la agarradera? La agarradera. Aquí está la... No, La cuchara. aquí están las dos agarraderas, ¿eh? Ok, Los dos no. sartenes. Ocupo nada más para la mantequilla, la mantequilla. Ah, Mantequilla. Échale. Ya, ya. El plato para echar. Uy, estoy muy pesado. Échale, échale poquito, poquito. Échale, échale. Hazle la vueltecita, eso, así. Más lento, ya, ya, ya. Ya. Ok. Vas a hacer otro en la otra cacerola. Ok. La mantequilla. La agarradera. ¡Ay, ay, me quemé! Ay, échate de la otra. Le metí el dedo Echa. al Ya, ya, ya. Agarra la cuchara, échale poquito. Échala, échala. Revuélvelo, revuélvelo. Ya, ya. Ay, me tengo la harina del dedo. Hay que esperar a que esté. Ok. ¿Y la cuchara? Tápala. Tápala. Todavía no están, espérate. Ok. Primero vamos a olvidar de aquel lado porque hiciste primero aquel. Aquí. Tarda mucho. Préstamelo. Me falta poquitito más. Ok. Agarra la cuchara. ¿Tú qué? ¿Tú quieres checar ese? ¿Ah? ¿Tú? Ah, que tú me vas a dar de comer a mí. Ok. ¿Qué? Otra vez. Voltealo ya, voltealo. Voltealo. Aquí. Ay, no, estás quemando la cuchara. Aquí. Aquí está el sartén. Aquí está el sartén. Aquí. Uy, como huele a quemado. Voltealo, voltealo. Voltealo. Vuelta, vuelta. Eso. Uy, El no. otro, el otro. Ahí, ahí está, ahí, ahí, ahí. Ahí está. Espérate que El plato para cuando usted. un plato. Se olvida que ya puedo hablar y todavía sigo con las mímicas. ¡Un plato!
Que no que queden bien delgaditos, como que queden bien inflados. ¿Todavía ¿Qué no? para traer platos, mamá? Oye, ¿todavía no? ¿Por qué no lo saco? No, todavía no. Ya. Bueno, sácalo. El otro. Allá. Aquí. Así. Ahí. Ahí, échalo. Ahí. Entonces, ¿sabes tú? Ahí, échalo ahí. Llévate tu plato, agarra tu plato. ¡Ay! ¡Mamá, reacciona! Échale la lechera. Voy a quitar uno. Lo voy a echar. Lamer. Échale. Poquita. Embárralo. Ok. ¿No le echa lechera? No, arriba. Ok, échale otra. Échale. Embárralo. Ahora quiero echar primero el de ese. Aquí enfrente, ahí. Poquito. Ok, ya. ¿Ya? La mermelada. ¿Qué quieres? La lechera. Aquí. Ahí, échale. ¡Ya! ¡Lístate para la mesa! ¡Échale poquito! ¿Todavía no lo he hecho? Ya acabaste. A ver, A ver. quítamelo. Pero me quedó mejor que mi mamá. Es que a mí me hiciste trampa, Noelia. ¿Por Porque a mí no me dijiste, agárrale y ponle aquí, échale aquí. No, a la Noelia, a la Maggie le ayuda. Sí, mira, yo no podía hablar. Está loca, ñaña, ¿qué está haciendo? Te toca escuchar música a ti. Agarra esto. ¿Vas a escuchar la música que yo te ponga, Hijuela. Ponle una música a mi mamá. A ver. Y a mí. Me toca a mí no ver. Dios mío. Al final lo vamos a probar, ¿Cómo qué? Pero desde que lo haces allá, todo. A mí me toca hacer todo, batir la harina. Vaya, ahorita le pones. Papá. ¡Ay! Hija, puro desperdicio de comida. Ahí está ya. Vamos a la estufa. Espérate, mi mamá, la música. No, ya no lo pusimos. No, porque tu teléfono se bloqueó. ¿Los tienes volteados para empezar? Sí, tiene ¿Así su va? lado. Tiene su lado. Con eso que nunca usó esto. No, ya sé. ¿No? ¿Los traías bien? No, traigo bien. ¿Cuánto te alcancé bien? Los tenías chuecos nomás. Así los siento chuecos. Así sí me entran. Amigas, ¿me están viendo? No, me están viendo. Está muy bien la cama. ¿Me están viendo o no? A ver, te voy a poner ese que dice que... ¿Sí escuchas? Me dicen cuánto ya, ¿Ya? ¡Ya! Ya, Noelia. Ok. Llévate a la estufa. A la estufa, vas a echar mantequilla. Tú no puedes hablar. Tú no. Noelia, va a echar la mantequilla. Aquí primero. Ahí, aquí. Ahí, Noelia. Ya, Noelia. Ahora le vas a echar la harina. Ahí está. Échale ahí. Ok, espérate. Échale. ¿Dónde está el sartén? Échale, Noelia, échale. ¡El sartén! Aquí está, Noelia, mira, aquí está el sartén. Ok. Échale. Ahora sí, dale vuelta. Ya, Noelia. Déjame ahí. Ahora el otro, Noelia. Espérate. Yo te voy a dar la mantequilla y te voy a dar la agarradera. ¡Ya me mareé! Te voy a agarrar. Ahí. Ahora sí, echa la mantequilla. Ahí. Ahí está ya. Ahora la harina. Ven. Ahí está, aquí está. ¿Dónde? Aquí está. Ahora sí, échale. Dale vuelta. Ahí está. Ahí. Hay que esperar a que estén, ¿eh? Sí. Ok, espérate. Ahorita no muevas.
Espérate, yo te digo cuando ya, ¿sale? Sí, Ok. sí. ¿Cómo me quedaron? Fenchi. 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 Ok, mueve el primero. Vamos a Espérate. darle vuelta. Ahí está. Dale vuelta. Ahí está. Ándale. Tú sí sabes, ¿no? Mamá, siento que no tengo nada. Dale, vuelta. Ahí está. Ándale. Mamá. Ahora el otro. Vamos al otro. Al otro. ¿Ya está? Me falta poquito todavía este. Yo los quiero doraditos. Un platito. Los quiero doraditos, ¿eh? Sí. Ok. Ah, sí. No me ¿Qué? gustan. Ok. ¿Ya? Ahora le vas a dar la vuelta a este. Vuelta. Allí. Sí. El sartén. Agárrale, vuelta. Ahí está. Ahí está. Muy bien, hay que esperar a que estén. Ok. ¿Ok? Mientras bailale. Mamá, ya. Ahora vamos a sacar el primero. Agarra tu plato y esta es tu palita. Ahí. Aquí. Ahí. Ahí. No, Échale. espérate. Ay, plebe, me salió bien feo. Ahora el otro. Espérate. Ahí. Noelia, agárralo. ¿Dónde? ¿Aquí? Ahí. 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 Ay. No he hecho nada. Ay, ahí está. ¿Ya? Ya, vamos a la mesa. Deja la palita aquí. Ahora vamos para acá. Aquí. Ahí. Va a echar la mermelada. Espérate. ¡Mamá! Tú échale. Ahí No. está. Espérame. Ahí está. Ahí está la mermelada. Échale mermelada. Ahora sí. ¿Da echa lechera? Sí. Ahí está la lechera. ¿Dónde? Aquí. Ya. ¿Ya? ¿Ya? ¿Le eché mucha? Ok. Ahorita que algo caliente que fue, pues, está ya. Ya. ¿Le vas a echar el otro? Sí. Aquí está el otro. ¿Qué es esto? ¡Échalo! ¿Mermelada? Sí. Ahí está. Ten. La cuchara. ¿Lechera? Sí. No, ya no. Ya No, ya no. Ahí está el chocolate. Mamá, Mande. ¿me puedo echar uno a la boca? Sí. Sin ver. Sí. Sin ver. Sin ver. ¿A mí? Ahora. ¿A mí? Sí, abre la boca. A ver, tú, hermana, tú. Tú. ¡Abre la boca! Aquí. ¡Eh! 1, 2, 3, 4, 1, 2. Ya. Ahí va, 1, 2. ¡Ay, qué es esto! ¡Mamá! ¡Mira! Ahora pruébalo. Ahora, Ay. a mí me quedó mejor. Fenchi. Parece huevo. Este es el mío. Este es mi. No, vamos a probar, vamos a probar. Mamá, es que tuviste muy chiquito. Mamá, yo creo que el tuyo está crudo. ¿Eh? Yo creo que el tuyo está crudo. Así, así, lo hizo así. A ver, vamos a probar uno. Ah, está rico el mío. No, porque está desfigurado, pero está rico. A ver, yo. Ahorita fuimos aquí. El mío está rico. A mí también, pero a mí no me gustan así. ¿Los desechos? Mira, pues, parece huevo. Mira mi mano. Sí. Yo me quemé la mano. Bueno, pues Está rico. ya pagaron. Parecen huevos en vez de tortillas. Así. Ahí está. Es que ahí dura mucho. Coméntale a quién le quedó mejor. Yo digo que yo. Yo digo que yo. Ah, yo digo que Sin ver, miren, sin ver. Yo digo que la mayoría, mamá. ¿No? No, hey, si bueno fuera. Bueno, amigos. Hasta que llega el video.
video de hoy. Esperemos que les haya gustado. No olviden suscribirse y darle like. Y pero, ¿esto lo vas a subir después o antes de que subas el otro? No sé. Bueno, depende si lo ven. O sea, da cuenta que estamos de viaje. ¿Y qué más? Y ya, nos vemos en el próximo video. Bye. Bye.